Jezusa napełnione zniewagami. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa złoczyństwami naszymi zmuczone. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa posłuchmiane aż do śmierci. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dzidę i prawidłe. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa krynica usielaka nas ucieszenie. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa życie i woskrzeszenie nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa supokoi pojednanie nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa żywa jak wiara za grzechy nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewaється. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nadzieję tych, kto Tobie pomieraje. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa radość usich świętych. Zmiłuj się nad nami. Baranku Boże, i bierzesz na siebie grzechy światu. Daruj nam, Panie. Baranku Boże, i bierzesz na siebie grzechy światu. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boże, i bierzesz na siebie grzechy światu. Zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokorny serca. Uczyń serce nasze jeden Twojego podobnymi. Molim się, Всемогутний wieczny Boże, глянь на серце najmilejszego Syna swego, na chwalu jak wiarу, jaką On składa Tobie za nas grzesznych. Zmiłuj się nad tymi, kto prosi Twojej miłosierności i daruj im u imię Syna swego Jezusa Chrysta, jaki z Tobою żyje i władać na wieki wieczne. O Jezu, najmilejszy Kupiciel rodu ludzkiego, глянь на tych, kto pokorno schylaється do podnóża Twojego ołtarza. My Twoja własność i Tobie należeć хочем. Silnie każdy z nas szczerze oddaje Najświętejszemu Sercu Twojemu, jak jeszcze wol zjednаться z Tobą. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, похарджаючи заповеди Твои. Zmiłuj się nad одними i drugimi, o Jezu najłaskawiejszy, i przytulił всіх do świętego serca swojego. Благодаром будь нам, о Jezu, nie tylko wiernika, які ніколи не отступились от Тебе, ale Synem marnotrawnym, які Тебе покинули. Да поможи нам, яме души, даруй сильный Господский дом, и не сгинули от нестачи и голоду. Будь володаром для tych, kto pomąkować i pracnie złodo odluczył się od Ciebie. Приведи их до пристанку правды и единства веры. Как утка настала одна очах не один пастырь. А дай костел Твой беспечную свободу. Дающим народам супокоить злоду учини, как на усей земли от края до краю один узносил всякого вас. Хвала Божьему сердцу, раз якое пришло для нас избавление. Яму хвала и пошана на веки. Аминь. Гэты вечный сакрамент, Богу шануй наши все, просить Господа права, Божа новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры принеси. Богу вечному Троице прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Отцу вечного життя, Духу, что от них походить, досу вечного светла. Amen. молимся. Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые тайницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь и владарь с Богом Отцом в едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Amen.
будь завсёды. Похваленный всеми нами, прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь
заховання, хочемо пройти цей кружовий шлях, вглядаючися у Єсуса Христа, який несе криж і помирає за кожного з нас, modlячися особливим способом, в духу покути, в дарі доброї сповіді. Так само у тим особливим часі молимося у захованні нашої країни, всього світу від пандемії коронавірусу. Разом з тобою, о Єзу, ми пройдемо гэты крыжовы шлях, які пройшов ти на гору Кальварію, каб здійснити наше відкуплення. Прагнем, каб розважання над головними таємницями твоєї муки наповнило наше серце жалем за грехи і вдячністю за твою великую любов до нас. Ти за нас терпів Богдана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація перша. Єзуса осуджають на смерть. кланяємося тобі, пані Єсу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Суд у Пілата. Натовп обвинувачує безвинного Єзуса. Пілат обвящає про суд смерті і помиляється. Я так само буду помилятися шмат разів у житті, бо без осеродженості і молитви не знайду і не розпознаю Бога. І во мне завсёды буде протягуватися боротьба добра со злом, правди з фальшем. Ті переможе во мне Єзус. Я – дорога і правда і життя. Який за нас терпів от рана, Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. ти за нас терпів Богдана, Єсу Христе, змилуйся над нами. стація другая. Єзус бере криш. кланяємося тобі, пані Єсу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Єсус Христос бере на свої плечі тяжкий криш. Подчас свого життя на землі ён, як кожны чалавек, працаваў. Напэўна, не заўсёды гэта была лёгкая праца. Але ўжо тады Jesús вучыўся зносіць усялякія выпрабаванні. Калі штодзённая праца стамляе мяне, я думаю пра тое, што і Jesús выконваў цяжкую фізічную працу, што не раз быў стомлены і змучаны. Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад самога сябе, штодня бярэ свой крыж і ідзе за мною. Вітай, Марыя! Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпев от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація третя. Єсус падає перший раз. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Де ж тыя, хто падняў Єсуса? Хворыя, якіх ён аздараўляў, галодныя, якіх карміў. Як хутка яны забыліся пра яго дабрыню, як жа мала на свеце людзей, якія умеюць быць удзячнымі.
Бог дае мне столькі ласкаў, ці ўмею я дзякаваць яму? Пане, у гневе сваім не судзі мяне, і ў злосці сваёй не карай мяне. Змілуйся надо мною, Пане, бо я слабы, аздараві мяне, Пане, бо нутро маё устрывожана, і душа моя вельмі спалоханая. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 4. Єсус устракає свою матір. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, света купил Ты. А яна маўчыць. Не ідзе да Пілата альбо да Каяфы, каб прасіць аб змяненні прысуду для свайго сына. Яна ўсё ведае, усё прымае. Яна разумее, што гэтыя пакуты яе сын церпіць дзеля збаўлення свету. Пазней Марыя навучыць і апосталаў разумець гэтую праўду. Многаму яна навучыць і мяне, калі толькі папрашу аб гэтым, бо яна і моя маці, і пра гэта я ніколі не павінен забыць. Што мне сказаць табе, з чым параўнаць цябе, дачка Єрусаліма? Да чаго прыпадобніць цябе, каб суцешыць цябе, дзева, дачка Сіёна? Бо вялікае, як мора, знішчэнне твоё. Вітай, Марыя, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 5. Симон Киринеєць допомагає Єсусу нести криш. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Симон Киринеєць не розуміє, чому він повинен допомагати Єсусу. Його змушають нести криш. Пазней він усе зрозуміє і буде ганаритися, що терпів разом з Сином Божим. Коли напаткають тебе випробування і терпіння, я приму їх, хоч може одразу і не зрозумію, для чого я не дадені. Несите ярмо одного, і так виконуєте закон Христовий. Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стація 6. Вероніка витирає твар Єсуса. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Вероніка не могла так, як Симон, узяти на свої плечі тягар крижа. Але тое, што яна можа зрабіць, робіць без ваганняў.
Магчыма, іншыя пабожныя іерусалімскія дзяўчаты таксама хацелі б выцераць твар Езуса Хрыста. Але зрабіла гэта яна адна, бо была мужная. Пастараюся ніколі не прамінуць магчымасці быць добрым, каб камусьці прынесці палёгку ў цяжкія хвіліны. Буду мужным дзеля добра ближняга. Тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў меншых, вы зрабілі мне. Вітай, Марыя, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стацыя 7. Езус падае другі раз. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Езус падае, але адразу ж падымаецца. Ён вельмі змучаны. Я таксама бываю змучаны пасля цяжкай працы. Езус усё можна і цярпліва зносіць, каб я мог быць моцны і умеў вытрымліваць розныя цяжкасці. Калі я гатовы заўсёды пасля падзення падняцца і распачаць усё нанова, то магу многага дасягнуць, але толькі тады, калі буду з'яднаны з Христом. У ім я знайду сілу, каб вытрываць. Устану, пайду да бацькі майго і скажу яму: Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца твоим сыном. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стацыя 8. Езус утяшае іерусалімскіх жанчын. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Езус звяртаецца да жанчын, якія плачуць, гледзячы на яго, але гаворыць не пра сябе і пра свае цярпенні. Ён гаворыць ім пра іх жа саміх і пра тых, каго трэба ратаваць. А я, ці не маю я звычкі скардзіцца, ці ўмею забываць пра сябе, а больш увагі прысвяціць іншым, асабліва тым, каго павінен давесці да Хрыста. Дочкі іерусалімскія, не плачьте по мне, але плачьте по себе и по детях ваших. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Стацыя 9. Езус падае третий раз. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Езус зноў падае, ужо третий раз. І заўсёды дзеля аднаго і таго ж, дзеля адкуплення усіх грахоў, а значыць і маіх. У хвіліну, калі прыйдзе спакуса, падумаю,
колькі ўжо моих грахоў абцяжарвае Христа. Таму выпрастайце ваши опаўшыя руки и ослабленные колени. Робите простые стежки ногами вашими. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стація 10. З Єзуса роздирають одіння. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. З Тебе здирають одіння, але в моїх очах Ти і надалей апранутий у чоловічу годність. Єзу, навчи мене шанувати чоловіка, не звертаючи увагу на тоє, як він апранутий. Створив во мне наново чистые очи, чистые думки и сердце. Не хочу древно думать про інших, не хочу быть неостеплым у поводинах, словах и учинках. Откиньте старого человека, який тлеє у подманливых пожаданиях, и обронитеся у нового человека, створеного на подобенство Бога, у праведности и святости правды. Вітай, Мария, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стація 11. Укрижування Єзуса. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Увесь боль и здеки Ты вытерпел у молчании. Мое укрижування розтягнуто на все життя, і його боль приходить до мене щодня, кропля за кроплей. Часом я отримлюю тільки одну кроплю, а часом їх шмат. Коли настане такий день, що їх буде вельми шмат, замкни, Пане, у той час мої вусни. Каб я не наракав і не скардився, каб терпливо зносив усі випробування. Я укрижавався разом з Христом, і уже не я живу, а живе убо мне Христос. А що тепер живу в тілі, то живу вірою у Сина Божого, який полюбив мене і отдав себе за мене. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Стація 12. Єсус помирає на крижі. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Єсус помирає. Помирайте для мене. Хоч я тоді ще не жив, не ведав його, не любив. Але він уже любив мене. Єзу, узгадай мене, коли прийдеш у своє владарство. Вітай, Марія, Полная
ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпел рано. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стация 13. Иисуса вздымают с крыжа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Люди злитовались над Тобою и пришли знять Твое тело с крыжа. Знявши, поклали его на руки Матери Болесной. Праз яе заступництва я узношу до Тебе, Божа, просьбу, каб смог я вытрывать на крыжовом шляху до конца моего життя. Да поможи мне не сойти с дороги Твоих заповедей, каб отрымать вечное счастье в небе. Ніхто з нас не живе для себе, и никто не помирает для себе. Бо коли мы живем, то живем для Пана, коли ж помираем, для Пана помираем. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Ты за нас терпел рано. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. стація 14. Єзуса кладуть у гробницю. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывши муку свою, свет откупил Ты. По-чоловіче кажучи, усьо скончено. Але Ти воскрес, і хвала Твоєго з мертвих повстання вічне. Дякуючи Тобі за суд моєго духовного воскрешення у сакраменті Христу, у покаянні, у кожній перемозі над собою, у тим, що я становлюся новим чоловіком. Коли ми поєднані з Ним подобенством смерті Ягоної, то повинні бути поєднані и подобенством у воскресения. Витай, Мария, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас терпел рано. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Ты за нас терпел рано. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Ты за нас терпел рано. Иисус Христе, zmiłuйся над нами. Усемогутный вечный Боже, згодно с Твоей волей наш Збавца пришел на землю и принял смерть на крыжи. Учини просим, как мы черпали для себе науку з Его терпливости и заслужили удел у Его з мертвых повстаний, праз Христа Пана нашего. Аминь. Как отримать отпуск, помолимся в интенции Святого Отца. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши,
як і ми відпускаємо виноватим нашим, і не вводь нас у спокусу, а избав нас от злого. Вітай, Марія, Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Як была спрадвеку, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Номер 33. О, кровь святая, О,